juttu teile Vene kino- ja filmimuusikast. Peterburi helilooja Andrei Petrovi nimi on tuntud mitte ainult muusikaarmastajatele, vaid ka kinokülastajatele. Ta on muusikaautor paljudele filmidele, mis kuuluvad Vene kino kullafondi. Täna esitavad meie külalised Peterburist mitmeid Andrei Petrovi laule. Merekuradi laulu legendaarsest filmist Amfiibinimene esitab 2 korral kõrgeima riikliku teatri auhinna Kuldne Mask võitja näitleja ja laulja Manana Kogitidze, kui ühtlasi legendaarse helilooja lapselaps. Добрый вечер. Спасибо большое за приглашение. Для меня большая радость и честь петь сегодня в таком прекрасном месте. Good evening, everybody. Thank you very much for invitation. For me, it's a pleasure and honor sing tonight in this beautiful place. Намба всем одно, дамба пить вино, там под океаном, ты трезвый или пьяный, не видно все равно. Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть. Мне теперь морской по нраву дьявол, сниматься по местам стоять, эй, на румбе так держать. Дьявола морскому пошлем бочонок рома, ему не устоять. Эй, моряк, ты слишком долго плавал, я тебя успела позабыть.